Noj qab nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tag nrho nyob rau saum huab cua na. Hnub no kuv Kuam Thoj zoo siab yuav coj peb tsoom niam tsoom txiv los mus mloog thiab los mus saib txoj kev muag ub muag no nyob rau ntawm peb Hmoob na. Ntawm no kuv thov hais rau peb ib tsoom me kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj, thiab hais rau ib txhia, muaj ib txhia na, kwv tij Hmoob, kuv pom peb muaj ib txhia nyob rau nag hmo ces kuv kuj saib saib Facebook lawm yom, ces kuv kuj pom lawv ib qho muab tso rau hauv Facebook los yog hauv YouTube, mas kuj pom txog peb cov kwv tij Hmoob, pab hlub nej kawg nkaus thiab txawm hais tias peb ib co kwv tij Hmoob txom txom nyem los thov zam lub txim thiab es nej ho txhob muab ua li tus kwv tij uas nyuam qhuav muab ua los no na. Kuv kuj tsis nco qab noog hais tias yog lub xeem los yog lub zos nyob rau qhov twg thiab, tab sis tej zaum nej yuav pom rau nyob rau hauv Facebook coob coob tus lawm, tab sis kuv kuj ho xav los tham thiab. Txawm hais tias peb nyob rau lub teb chaws no txom txom nyem los thov peb ua dab tsi peb yuav tsum ua ncaj ncees na. Es tam sim no kuv pom muaj ib tug kwv tij Hmoob lawv muab tso rau hauv Facebook, pab tu siab kawg nkaus na, nej ua rau Mab Sua yog Mab Sua, nej yuav ua kom nej tej khoom muaj txiaj ntsig los yav tom ntej los yog nej yuav ua kom nej lub txoj kev lag luam mus tsis tau. Peb nyob rau peb teb chaws no peb txom txom nyem na. Zoo ib yam li yav tag dhau los nyob rau thaum lub caij ntuj qhua, cov kwv tij lawv kuj muaj ib qho los yog kuj pom muaj ib qho, yog lawv muab cov qos ntoo ntim av coj tuaj muag. Hais txog tej no kuv kuj tsis tawm los hais tab sis kuv kuj pom, mas peb cov Hmoob tseem muaj qee leej qee tus nws tseem coj li no na. Ho dhau los no ces nag hmo kuv kuj pom hais tias, peb muaj ib co kwv tij Hmoob, ua cas nej ho yuav coj tej lub siab uas zoo li ntawd yom? Es yus xav tias yus txom txom nyem, yus khwv tau li cas noj li ntawd xwb, yus ua tau li cas yuav li ntawd. Es kuv pom lawv muaj ib co ntoo yas no yom, lawv muaj ib co ntoo yas ntim av rau hauv es kuv yog ib tug me nyuam Hmoob thiab ces ib yam pom luag tej muaj ntau ntau tsav ntau yam los kuv kuj tsis muab los tsis rub los tso. Nej tso qhov twg los kuv kuj leej pom thiab, kuv kuj leej tuaj saib txhij saib txhua thiab tab sis mas zoo nkaus li nej tsis pom kuv xwb, ho kuv los yeej pom kawg. Nej hais txog dab tsi los yus yog ib tug me nyuam Hmoob yus txom txom nyem na yom, thiab yus laj lim tswv yim los yus tsis muaj, yus tsis txawj tsis ntse ces yus lam thaij ua dau dig xwb. Tej zaum nej yuav tsis cawm kuv thiab, tab sis kuv ho yuav coj peb sawv daws mus saib na. อันนี้แม่นเจ้าของเอาดินใส่ยางเด้อ เบิ่งเด้อ นี่ นี่ Ua me zos, ua me zos ua loj rau av ntau rau no mas paub xwb. Tus no yog tus tswv es ntsaws av rau dawb. Thaij rau sawv daws tau saib. Lub cov neej txhom tsis tau zoo na. Ko taw twb ua tsis mus. Lam phais qhov no rau kom tias kom cov av no nyob nram no xwb. Yeej muab sim yom. Yam thab ma das koj ua no mas txag os. No es. Poj niam nyob poj niam tsis paub li na, cia li txawm yus los ntshe yeej tsis paub, lawv tuaj txog lawv tsuas pis poog xwb. Yog, lawv txawj ua tiag tiag li, ua tau tsawg xyoo los li los. Txawj ua tiag tiag li. Nws muaj hnab yas qhwv zoo ces yeej tsis tawm rau sab nraud xyaw lawm. Lwm, peb yuav tsum pab yawg, neb ua ib yam peb mam thaij, koj lub thaij li no xwb. Ib chim muaj dab tsi peb mam tham. Neb yog ob tug kuv txib yuav ua kom kawg kev mus no. Raws li cov tom ntuj no, yus yog hauj lwm tom ntuj na. Yog yam mas muaj ib zaug tsis dhau 300, 200 300 xwb na, tab sis thib no pes twb yog no tuaj na. Zoo nkaus lub niag txiv uas dab tsi kiag roj yog yus muab puag kiag ob sab. ສອງຄົນກຳລັງປານນີ້ ມັນບໍ່ພໍບ້ານເດີ ມັນບໍ່ແມ່ນຜູ້ກະທຳເດີ ຜູ້ກະທຳຜິດບໍ່ແມ່ນເດີ ສອງຄົນນີ້ມັນ ປກສ ບ້ານ ກອງຫຼອນບ້ານເດີ ມີທີ່ Kwv tij neej tsa sawv daws saib dawb, nej txhob xyaum li no dawb, nej pom, nej twb pom lawm txhob xyaum li tus no dawb. ມັນບໍ່ແມ່ນສອງຄົນປານນີ້ນະ ສອງຄົນປານນີ້ມັນກອງຫຼອນກັນເດີ. Tus no yog tus ua lub siab tsis zoo dawb, nej saib ne, kwv tij neej tsa sawv daws saib ne. Xia lias npeej dawb, xia lias dawb, npeej dawb. Ces 28 xaas ces peb los yuav cov yas ces yog kiag na, raug kiag cov yas. Xia lias dawb, pub ni, pub laj yas, pub laj xav dis xwb na, pub paj na. Hnub no tsis tau muag yas kuj tau tswj yas li. Tam sim no yuav tsum qhia tus Hmoob Nab Dees ntawd thiab. Leej twg? Saib tus twg. ເຈົ້າປາຢ່າງກໍມີດິນບໍ່? ບໍ່ມີຫຍັງ ຂອງເຈົ້າບໍ່ມີຫຍັງ ຮະ? ບໍ່ມີດິນນີ້ ຢາງນີ້ ຂອງເຈົ້າເປັນຢາງເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົ້າປ່ານີ້ຢາງເຂົ້າໄປໃນຫັ້ນແຫຼະ. ມັນກົກປາກໍອອກຄືນີ້ເລີຍ ມີກົກນີ້ດິນອອກເນາະ. ມີສ່ວນໜຶ່ງນີ້ປານີ້ອອກ ເອົາອີກໄປ ຂອງແທ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນມາຖືຢາໝູກຕໍ່ ຂອງກາດຕໍ່. Tus no, tus hnav tsho ntsuab no yog tus koom lom, ho tus hnav tsho daj daj no yog tus pos kas xos npam na. Ho tus tswv rau yas muaj av no yog tus sawv ntsug sab tom no na. Ntsuab tau los? Ib leeg nqa ib tog, riam cuam kev pov tseg hov. Tib ncho ib tog yuav tau lawm. Tshuav ib sab koj. Kuv xav tias yog nej lub siab tsis tseg ntshe peb cov yas no ntshe yuav tas li no. Yog ua npaum li no ces los pav ces. Kuv kuj thov hais rau peb tsoom Hmoob los yog tsoom kwv tij Hmoob ib tsoom phooj ywg, raws ib yam li qhov nej sawv daws tau pom los ntawm no, thiab thov rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij na. Yog hais tias nej coj li no ces peb ua hais yom, peb cov nyob rau sab nruab nrab teb los rau sab qab teb nram no, ces peb kuj yog tus ua los kuj ua, tus tsis tau ua los yeej tsis tau ua thiab. Tab sis cov coob nyob rau sab qab teb no tsis hais mab sua los yeej puav leej ua txhij ua txhua na, ua cov ntoo yas xwb. Ces peb pom cov kwv tij no, tus kwv tij no, nws ho tau muab av ntim rau hauv no, muab piv xam tias lawv tuaj muab nyiaj rau yus na, es los muab daim no ntuag na, koj twb tsis xav yuav thiab, es koj ua dab tsi los koj yuav tsum tau saib qhov tseeb ua na. Es yus lub zog tau li cas los thiab yus hlais tau li cas yus kuj yuav li ntawd xwb. Raws li peb muab saib rau cov ntoo yas uas nej muab ntim rau hauv av no na yom, mas ob yog tias cov kwv tij tuaj yuav ze ntawm nej xwb na, ho yog tias nej coj muag ncaj rau uas cov los pav loj loj es lawv muab tsheb loj loj tuaj ntawd ces lawv cia li tsis yuav kiag nej cov ntoo ntawd li na. Mas thov txhob ua li lawm thiab peb cov kwv tij Hmoob, tsis hais peb nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog peb teb chaws qub qab txom txom nyem no los Peb ua tau li cas peb yuav li ntawd thiab es luag thiaj tsis hais peb hais Hmoob os ib tsoom me kwv tij. Ces kuv lam los tawm los tham ob peb nyuag lo li no xwb es txawm hais tias txij no yav lawm txog es thov cov kwv tij Hmoob sawv daws tiag tiag na, nej txhob ua li ntawd los es txawm yus ua tau li cas los yuav li ntawd xwb es yus txhob muab av txhob muab pob zeb zoo ib yam li ob peb xyoos uas dhau tag los ntawd. Twb vim yog cov ntoo yas no poob nqi tag los twb yog muaj neeg siab phem muab pob zeb tso rau hauv thiab, ces lawv thiaj tsis yuav. Es nyuam qhuav los tau rau ob xyoos peb xyoos no xwb es nyuam qhuav rov qab nce nqi xwb, es nej ho twb rov qab muab av ntim rau hauv li no ces zoo li no ces peb cov kwv tij Hmoob, peb muag peb ua ntoo yas los yog kwv tij Mab Sua no ces nws yuav poob nqi na. Ces tej no tsis yog nom tswv ua poob na, thiab tsis yog luag ua poob na, yog yus ua poob ne. Vim rau qhov yus xav tau ntau ces yus muab av rau hauv, nej muab puab ua tej lub loj li ntawd. Nyob rau qee khej qee suam na yom, cov ntoo yas ua lub xwb lawv twb tsis kam yuav na, lawv twb ntshai tias tsam muaj pob zeb los yog muaj dab tsi rau hauv, ces lawv twb tsis kam yuav na. Ces nej txhob ua li no ntxiv los ib tsoom kwv tij, es thov zam txim los ntawm uas koj tus ua tij los yog ua muam muab tso rau hauv Facebook es kuv ho tau muab rub coj los tso rau peb kwv tij sawv daws tau saib tau pom ua ke hais tias kom yav no lawv tom ntej kom txawm muaj li cas los txhob ua lawm na. Ces kuv los lus los ntsib nej ces muaj li no xwb os, ua tsaug ntau na.